Здравствуйте, здравствуйте, всем привет! Бу биһи Global Trend бальзамнарын туһанар иһэн туһана сылдьар дьоннор тустарынан кэпсиибит. Олору кытта кэпсэтиэхпит. Мин бэйэм результатпын кэпсиир буоллаххына, бэйэм хас сыллааххатай? 19 сыллаахха сайын испитим. Сайын подругам Аня Анна ыҥырыы бөҕөтө буолбута, кэл маннык үчүгэй баар эбит. Мин как раз в то время эмтэнэ сылдьар этим, капельницаҕа, как обычно, сылга иккитэ эбэһээт капельницаланабыт. Ол онно капельницалана сылдьар этим, онно соччо барыахпын айас баҕарбат этим. Онтон наһаа үчүгэй продукция, кэл игин дии ыҥыра сатаата, доруобуйаҕар игин игин дии туһалаах. Хайыырый ити аата? Онтон дьэ ыҥырыллан ыҥырыллан ыҥыраан чэпчээн нэһиилэ хаста хаста да ыҥырбытын кэннэ чэ кэбис араҕыа суох диэбит курдук тиийдим. Через месяц игин, наверное. Онтон тиийэн бараммын тугу эрэ бу бальзамнар игин дии кэпсээтилэр игин ааһа хөп игин диэтим. Онтон бизнеһин игин кэпсээтилэр айас төбөм куохаа курдук вообще тугу да өйдөөбөтүм. Нэһиилэ наһаа чэһэп 8 тыһыынчанан ыллахпына, бизнескэ киирэр эбиппин диэн барамча, икки набор ылабын 8 тыһыынчанан диэн бараммын бардым. Лишь бы уйти диэбит курдук баран хааллым. Онтон ыллым, ылан бараммын иһэ аһарыттым. Ыйыталлар, хайа туох результаттааххын диэн. Ээ, ох, туох да уларыйыы суох. Билбэтим, баҕар үчүгэй буолуо игин диэн. Айас туох да результаппын билбэккэ сылдьабын. Туох даҕаны уларыйыым суох игин диибин игин. Онтон хас даҕаны Хонон бараммын туохха бардым, балтыбар күүлэйдии. Бэһис этээс аҕалаан-тыгылаан кэлэргэ наар сынньана-сынньана таххабын, онно бэһис этээскэ хата биирдэ эрэ сынньанан таҕыстым. Онно эһин туһалаабыт быһах курдук санаатым уонна наһаа аҕалаабакка тиийдим. А то бэһис этээскэ таххарбар просто иккис этээстэн саҕалаан сынньана-сынньанабын таххааччыбын. Онтукам суох буолбутугар киирбиппэ хайа туота түргэнник кэллин диэннэр соһуйуох курдуктар этэ. Ону чэһин онно туһалаабыт быһалаах дии санаабытым. Онтон эмиэ онно кыһаммакка сылдьыбытым. Онтон чем я полный курс пропила, үс ый истим, все, хватит игин диэммин оннук кыһаммаккабын ыһырыттым. Туораан хайаан кэбистим, хаалларан кэбистим оннук. Онтон сыл курдук испэккэ ыһырыттым. Онтон где-то около года буолан бараммын туохтаатым. Анализпын туттардым, эмиэ ыарыйдым, хайаатым, дьэ анализпын туттардым, онно бу карантин эрэ иннинэ. Онно тиийбитим анализ, эн анализтарым барыта үчүгэйдэр диэтилэр, онно постоянно маннык туохтаах этим, анемиялаах этим, ол анемиям сүппүт, гемоглобиным 125 буолбут, онно бырааһым терапевым соһуйда хайдах эмтээтин хайаатын диэн. Ээх, туох эмтэммитин дуо диэтэ, ону мин суох бальзам испитим диэтим, ону эрэ диэн кэбистэ. Онтон оннук эн пока туохтаама ыксала суоххун, анализтарын барыта үчүгэйдэр, ол иһин капайдаабаппыт, дневной стационарга укпаппыт диэтилэр. После карантина кэлээр, если үчүгэй буолбатаххына диэтилэр. Инньэ гынан онно хаалан хааллым. Онтон туохтаатым Бальзамын эмиэ тохтотон бараммын, чэ эмиэ ыарыым төттөрү кэлээри гынна диэммин иһин биир хитэм тэммэтэх буоллаҕым дьон тукайбын туохтааммын бальзамнарбын ылан хаҥа иһэн саҕалаан эрэбин билигин уонна сохраняйдыым аһа. Онтон туохтаатым ыламмын истим уонна Павлов спрей бу биһиэхэ бальзамнарбытыгар Хас продукциялаах дьиэ аҕыйах бальзамнар бааллар: Perfecto Lux, Vitality Lux уонна Immunolux, зубной паста уонна косметика, уонна концентрат Павлов спрей. Ол онно концентраты ыламмын тутуннум. Баттаҕым онно ынырыктык түһэр, манна сарсыарда утуйан турдум аайы сыттыгым тобус толору баттах, онтукайбыттан страдание бөҕөтө. Онтон ыламмын ол Павлов спрейинэн уонна витаминынан соттум. Павлов спрейинэн как бы эмтиибин курдук, онтон витаминнарынан маска курдук оҥостоммун сирэйбин уонна баттахтарбын туохтаатым. Баттаҕым тосторо түһэрэ уже сүттэ. Билигин сууннахпына лаппа аҕыйах түһэр. Сыттыкпыттан баттах булбаппын. Хаама сырыттахпына баттаҕым түспэт, куттаммакка маннык гыныахпын сөп. Маннык гынахпа баттаҕым аҥаара барыта көрүөх курдук үлүгэр буолар этэ. Ол иһин аргыый хамсанар этим диэбит курдук. Онтон билигин туохтарынан тутта сылдьабын. Мин бальзам иһэбин. Зубной пастанан туттабын, уонна ол Павлов спрейинэн мааска курдук уонна бу баттахпын эмтиибин. Баттаҕым айас тубуста, бу маннааҥҥы морщинкаларым эмиэ аастылар. Онон бальзамы мин туһалаах диэммин айас итэҕэйдим, үөрдүм-көттүм. Онтон туохтааммын предлагает дьоҥҥо этэбин була оннук үчүгэй маннык үчүгэй диэн онтон беременная племянницабар иһэттим. Бу соторутааҥы бу сотору төрүүр итиннэ хоскоото. Ынырык отектаах этэ. Ол отега хайдах да өһүппэт. Бастакы беременноһыгар эмиэ наһаа ынырык отектаах этэ, солуон курдук атахтаах этэ. Ону бу отек бүөрэ куһаҕан буолан маннык буолар диэммин боруобалаа диэммин бальзамнары ылан чэ боруобалыыбын диэн буолла. Аны хата киһим маладьыаһын айас куттаммат, игин беременнэйбин, баҕар оннук буолуо, маннык буолуо игин диэн хайаабат. Онтон ылан истэ, сарсыҥҥы күнүгэр ити оттону кыһаммата хайдаххына игин диэтим аа үчүгэй игин дии сырытта онтон тугун ылан истэ онтон сарсыҥҥы күнүгэр көрдүбүт ону көрөн баран атахын көрүөххэ эрэ диэт э атаҕын атаҕа испитэ ааспыт курдук буолбут этэ ону атахын көрөрө диэбиппэр ылан манна баттаан көрбүтэ отёга вообще сүтэн хаалбыт ону көрөн баран эс наһаа дии сымыйа диигин диэн хайдах оннук түргэн баайытык буолуой диэн бэйэбит итэҕэйбэтибит маннык баар оттон түһүөхтээҕин түспүтэ буолуо маннык сынньанаҥҥын иҥин диэбиппит онтон тох оо миэхэ тохтоон хаалбата пока онтон туохтаатыбыт э ол отёгун оннук туохтаабыта буолуо дии санаатыбыт бэйэтэ нагрузкаламматаххын иһин бу иһин буолуо диэн онтон токуйдаабыппар оказывается ол иннинээҥҥи күн ынырыктык маҕаһыыҥҥа садьыыппыт игин онно манна кэрийбит ахан эбиппит Ону ол үрдүнэн оннук отёга отёгурбакка түүн үчүгэйдик утуйан инньэ гынан айас уай айас үчүгэй подтаһуобай эбит диэн айас үөрэн-көтөн ылан иһэ хаһыытсар билигин сотору төрүөхтээх отёга билигин даҕаны суох сирэйэ манна муннута хортуоска курдук буолбут этэ маннык наһаан тикиспит этэ ону чэ зато машинок меньше диэбит курдук сыдьаахтыыр этэ онтукайа билигин ол сирэйин отёга ааста атаҕын отёга ааста билигин барар иһин сылдьар онно отёктаммат гынан баран оттон маннык уруккутун курдук конечно ыран хаалбата атаҕа син биир баар гынан баран отёга суох эми уойбутунан эрэ сылдьар так уонна билигин мин манна сорох кыргыттары ыҥырыаҕым билигин Аленаны Алена Борисова диэн кини Global Trend менеджера ол аата менеджер диэн ол аата хас да киһиэхэ көмөлөспүт киһи Билигин Аленаны ыҥырыам, ону баһаалыста Алена туохтаар эрэ, принимайдаар эрэ. Алена хайдах туттубутун, тугунан туһаммытын кэпсиэҕэ. Так, ожидаем Алену. Дьиҥинэн, результат кэпсээтэххинэ баһаам элбэх, ону сорохтор айырҕаан дуу, кыбыстан дуу кэпсээбэттэр. Привет, Алена! Аны билигин Аленаны истэбит. Привет. Приветтарыҥ. Привет. Аха. Иһиллэбин да? Эрэ эһиллэҕин ааһа. Аха. Привет. Хаһан хаһаныттан иһэн саҕалаабыккын игин Аха. ким ыҥырбытай? Мгм. Миигин былаана аан бастаан аймахпыт, кэргэним аймаҕа Борисова Ольга ыҥырбыта. Ээ, оннук бальзам баар эбит утумҥа бара сырыт наһаа үчүгэй бальзам кэлбит биһиэхэ диэн диэбитэ. Ону улахаҥҥа уурбатаҕым, ол туох бальзама эйигин диэбитим. Оннук истэн үлэм быыһыгар оннук истэн хаалларан кээспитим. Онтон буоллаҕына, онтон иккистэ дьэ оннук истэ-истэ сылдьыбытым, чэ элбэх киһи ыҥыра сатаабыта, кэпсии сатаабыттара. Оннук учуоба бальзам баар, наада бальзам диэн. Онтон үлэлии сылдьаммын эмискэ баайы хонтуруолум бэргээбитэ. Ону ити спонсорым, спонсорым диэн ити Наана бальзамҥа кини аннынан киирбитим буоллаа дии. Аһаа. Анна Анна Аннушканы көрсүбүтүм. Анна Владимировна. Анна Владимировнаны, аһаа. Аны кини кэпсээбитэ. Мин ол хондуруоһум ыалдьыһар туһунан киниэхэ эрдэ кэпсээбитим. Ону офиска барыахха, оннук офис баар, надо базам туһунан кэпсиэхтэрэ, результат бөҕөтө баар. Мин эмиэ иһэ сылдьабын, мин наһаа баранным, туһанным иин диэбитэ. Ону эмиэ улахаҥҥа уурбатаҕым, аа чэ һэп һэп аһаа барыаҕым, иһиэҕим, чэ хаһан эмиий диин диэмин эмиэ оннук аһан эспитим. Аһаа, улахаҥҥа уурбатаҕым эмиэ. Онтон дьэ оннук бириэмэ ааста, кини былаана былырыын апрель ыйга ыҥыра сатаабыта, апрель-май. ыйга 2019 сыл аһаа олору аамыйка аан бастаан кэлбит бириэмэтигэр эбит ээ билигин толкуйдаан көрдөхпүнэ онно кылка сылдьыбытым онно ыалдьа ыалдьа сылдьыбытым дьэ хондуруоһум бэргээн бэргээн улам улам ыалдьаан Бастаан илиим аҥаар илиим ыалдьыбыта. Ону тулуйа-тулуйа сылдьыбытым. Чаанньыгы да кыайан көтөхпөт этим, тефаль чаанньыгы чаанньыгы куттубат этим. Онтон биэдэрэлээх ууну, 10 литрэлээх ууну кыайан көтөхпөт буолбутум. Ынырыктык ыалдьар этэ. Олох төҥкөйдөхпүнэ туох баар сиһим барыта быста сыһар этэ. Аж ытыахпар дылы ынырыктык ыалдьар этэ. Эп да того. Төбө эйигин ыалдьара да? А? Төбө эйигин ыалдьара да? А төбөм миигин ыалдьар этэ, ону балыыһаҕа баран көрдөрөр этим, оттон балыыһаларга эрэ эрэнэр этим, ол бальзам туһунан истэ да сатаабат этим. Хыанатын истэ-истэбин айбыын 4000 дии дии санаан кэлэ-кэлэ миэхэ бальзам бальзам миэхэ туһалыа суоҕа дии саныыр этим оччолорго. Аха, Аня төһөннөн да эбит этэ сатыыр этэ да истибэт этим кинини. Бэйэм билбинэ сылдьар этим. Онтон ол балыыһаҕа тиийдим, ыксааммын олох кыһалҕа тирээн, ону ол илиим ыарыкатыттан аны атахпар көспүтэ, атаҕым сүһүөҕэ ыалдьар буолбута, ол хондуруоспуттан сыттаан. Оннук укуол бөҕөтүн анаабыттара, маас бөҕөтүн анаабыттара, дьэ хондуруоһуҥ эбит диэн буолбута. Оннук ырыттым, укуолланным, маастанным, полный хаччы куттум. Эп, онтон буоллаҕына аны истэн эрэ истэммин массаж баар, сахалыы массажтыыр биир бабушка баар диэн истэммин ол бабушкаҕа бараммын аны массажтанным, ол ыарыыбын аһарда сатааммын. Медицина кыайбата диэммин ол сахалыы эмчиккэ бардым. Массажка сырыттым. Дьэ арыый нүөлүйэр курдук этэ ааспыта. Эрээри полностью ааспатаҕа иһин биир чайнигы кыайбат этим. Чайникпын быһа түһэрэ сыһар этим итии чайнигы. Кыайан чааккабар куттубат этим. Бу маннык чааккыга холобура дии. Кыайбат этим. Һээп, онтон чэ биир үтүө күн чэ туох да туһалаабата диэммин ыксааммын Аннабар бардым. Онно дьэ дьэ түбэһэ көрсүбүтүм алҕаска өрөбүл бириэмэбэр. Онно чэ кини ровно офиска баран иһэр этэ утумҥа. Ону чэ бардыбыт иккиэн почти иһиэтэн кэриэтэ барда миигин. Чэ тугу да сүтэрэрим суох, чэ бальзам туһунан истиэм, дьон ылан иһэрим дуу дии-диибин барыстым. Улахан улаханнык аахайбаккабын иһин биир бачча барыстым. Һэ? Онно бастаммын иһиттим, бальзам туһунан эмиэ кэпсээтилэр, аҕай ынырык элбээтэ кутан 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 кэбистилэр. Тугу даҕаны тугу даҕаны өйдөөбөтүм, аа диэтим, ээ иһин диэтим, тугун эрэ бизнеһин кэпсээтилэр, ону вообще өйдөөбөтүм, маркетинг диэн вообще өйдөөбөтүм, миэхэ вообще наада суох диэтим. Оннук баккабын таххан барбытым. Онтон ыарыым аһара ыалдьан балыыһаҕа барыһыртым эмиэ. Иһин биир балыыһабын эрэнэбин да, ол балыыһабар тиийэммин ону көрдөрдүм, укуолгутун, мааскытын туһанным эрээри, ол вообще ааспат да ааспат ыарыы диибин. Аҥаар өттүм вообще аккаастаары гынна диэммин, диэбиппэр эн инсультаары гыммыккын диэтилэр. Айастаҕын дии. Даҕаны вообще буолайдым, олох ырайдыын, ханаалыын үлэм хааллым. Дьэ бүтэһик шансым бальзам эрэ диэн буолла. Тиэммин бальзам хакаастаан 4000-ҕа киирбитим быһылааҕа оччолорго өйдөөбөппүн даҕаны. Онтон оннук хаҕалааммын икки набор испитим. Олох бэйэм да билбэккэ хаалбытым диэн курдук харахтан сыыһырбыт курдук. Илиим олох чэпчээн хаалбыта, били массаж эрэ туох эрэ вообще биирдэ Ол төһө испитин кэннэ оннук буолтай? Хас икки набор испитим чэ аха. Онтон буоллаҕына ол билиҥҥээҥи дылы спрей иһэ сылдьабын. Спрейин хаачуй дии санаатым эмиэ. Үчүгэй баайы. Онон Аннабар наһаа махтаныам этэ. Бальзамы олох кэлэн ылаҥҥын ис диэбитигэр күн бүгүнүгэр дылы махтанабын. Экран нөҥүө эмиэ махтанабын диэххэ. Уонна аймахтарбар эмиэ били давлениелаах дьоннор бааллар, холобура, уонна ити туох туох этэй хондуруостаахтар, чэ араас ыарыылаах аймахтар бар эмиэ баар буолла дии киһи 100% киһи диэн хоох эбит дии санаатым эп. Аха. Аны ыланнар эмиэ иһэн эмиэ результат бөҕөтө буолан, доруобуйалара үчүгэй буолан эмиэ астына бөҕө сылдьаллар, улаханнык кэпсии сатаабаттар, кыбысталлар быһыылаах. Мин бэйэм да кыбыстар курдукпун бу экраҥҥа Туох этэй? Айыыр кыыллар дии хахалар. Аха. Ол иһин Оннук туохтууллар эбит. куттанал Мгм. Улаханнык саҥарбаппыт диэн айыккаанна хай. Улаханнык саҥарбат буола сатыыллар эбит. Наоборот, дьон билэрин курдук, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар туһуттан, наоборот, дьон доруобуйата тупсарыгар киһи кэпсиэхтээх буоллаа дьоо. Мин бэйэм все хватит диэн буолбатах буоллаа дии. Диэн сыалтан итинин таҕыстым экраҥҥа холобура. Ылан туһанныннар барыммы, куһаҕан диэбэтиннэр, хаччатыттан иҥнибэтиннэр диэрибин. Киһи бириэмэтин эрэ сүтэрэр дии итинник гына. Аһаа, мин полная балыыһаҕа холобур ити эмкэ, битэмииҥҥэ ити бас туох этэй маастарга, суолларыгар хаччы бөҕөнү бараан массажка эмиэ ол таһынан. Эрдэттэн харам Мин эмиэ сүһүөхпүн туохтаабыттара эмтээри гыммыттара айдаарын ээ маннык иккитин түспүтүм тобуктуу түспүтүм аны тобугум дэлби ыалдьыбыта онно эмиэ балыыһаҕа тиэстинним ахан айас күүспүнэн эрэнгиэннэттим айас уҥуоҕум бытарыйбыт көрөн сытан хаампат буоллум диэн эрэнгиэннээбиттэрэ үчүгэй уонна көрөн бараннар туох эрэ диэтилэр туох эрэ диэн икки диагноз туруордулар онно биэһон сааскар маннык маннык буолла билигин маннык буоллахха биэһон сааскар хайдах хаамаары гынаҕын диэтилэр отто эмтээн аты быраастаргыт дии диэтим онно Туох эрэ диэн ынырык ыарахан биир укуола анаатыл ээ 10 укуол буолуохтаах онтука. Ону биир биир укуолум сыаната 4 тыһыынчаттан тахха. Онно мин ээ оччо элбэх хаччым суох диэммин айас аккаастанным. Онно өссө подругабыттан эрийэммин ыйыттым эн хаһан эрэ укуоламмытын үчүгэй дуу диэн. Онтукам хоччу туһалаабата диэбитим. Оччо миэхэ да иһин биир оннук диэммин туохтаабатаҕым, эмтэммэтэҕим. Таам мээлэ маастана уонна гимнастикалаа диэбиттэр. Онно миэнэн эрэккэлээбитэ буола сылдьыбытым. Онтон бу бальзам иһэн бараммын онтукайбын уже хаалбыт эбит, ону бэйэм чувствуйдаабат эбиппин сөп. Бэйэм вообще билбэтэх эбиппин. Онтон бу саас уруут бииргэ үлэлээбит түөсэм эрийэн баран ыйытта, эн бальзам иһэр этин, ээ бальзам иһэр эбиккин дии диэн онно урут атаҕын наһаа ыалдьар этэ дии, атахына наһаа эрэйдэнэр этин онтукан хайдаҕа диэбитигэр биирдэ соһуй аа арбанаҕына атаҕым ыалдьар этэ буолбат да игин диэтим онто племянница арба кирилиэһин наһаа эрэйдээхтик түһэр этин дьон онтукан игин үчүгэй буолбут эбит игин диэн оннук соһуйдубут телефоммун тутарбар игин бу тарбахтарым даже ыалдьаллар этэ илиим тарбахтара онтука мигин үчүгэй буолбут эбит инньэ гынан киһи маннык бэйэтэ туһаммытын билбэккэ да хаалар эбит дьон ыйыттахтарына биирдэ эрэ хайыыр эбит Чэ, Аленаны кытта көрсүөхпүт. Баһыыба Алена, өссө даҕаны үчүгэй результаттары баҕарабын, өссө да доруобуйан өссө тупса турарыгар баҕарабын. Билигин Раисаны Так, Раиса, баһаалыста, билигин мин ыҥырдахпына киирээр эрэ. Кини эмиэ туохтуоҕа билигин бэйэтин наһаа үчүгэй результаттарын кэпсиэҕэ. Раисаны ыҥырдыбыт, Билигин кэпсэтиэхпит. Так. Вопростардаах буоллаххытына боппуруостаргытын биэрээрин. Здравствуйте, Раиса. Үтүө кээннээн күндү ааҕа чэпиири көрөөччүлэр дьэххэ уонна истээччилэр. Аһа, кэпсэтэ олороргут наһаа үчүгэй. Аһа. Иһиллэр да? Иһиллэр аһаан чэ хайдах хантан истэн кэлбиккиний? Бальзама, бальзама аан бастаан мин кимтэн истибитим. Однокурсницабыттан ким диэн этэй Айталина Нестроева диэн Верхоянскай кыыһа. Аны Айта бу группаҕа эмиэ баара буолуо, онон Айтаҕа бирибиэт диэххэ уонна туох. Онно эппитэ кини маннык диэбитэ. Дьэ, бараҥҥын олох маннык компания баар, Global Trend диэн наһаа үчүгэй компания, биһи бальзам ылан иһэн дьэ абырана аҕай сылдьабыт, туһана аҕай сылдьабыт, ону эйиэхэ эмиэ туһалыаҕа диэтэ арай. Аны ээ, оттон ону маны бар ол иннинэ төбө ону маны бар боруобалаан көрдөҕүм дии. Ол иһин чэ баран истэн да көрүөххэ дии санаатым. Ровно дьэ бүгүн үс чааска манна кэлэр офистаахтар Онно дьэ үөрэх ыйын бөҕөтө ыыталлар диэн буолла. Тиийдим, тиийэн бараммын арыый иһиттэхпинэ туох эмиэ хас эрэ киһини киллэрдэххинэ иҥин диэбит курдук иҥэн. Эмиэ мин аан бастаан атын дьоннор курдук эмиэ пирамида курдук санаатым. Пирамида быһыылаах диэн аатым уонна ити истибэххэ мин тахан баран хааллым. Уонна ол курдук сырыттым, хас эмэ ый ааста диэбит курдук. Онтон били эпикалы ыарыыбыт эмиэ хайаатаҕа дии, көптөҕө дии. Туох прогрессирование барда хайаатта дьэ, ону дьэ эмиэ дьэ химиотерапияланар буоллум. Инньэ гынан хата гыныппыный кэллэҕим дьаһанаабын түһэрэ түһэрэбин. Химиотерапияны ылар дьоннор билэллэрэ буолуо, химия хайдах побочнайдыырын. Наһаа куһаҕан химиябыт ылбыппыт кэнниттэн төрдүс күнтэн саҕалаан наһаа да побочнайдыыр этим. Үттү хотуолаан, үттү тошнота, рвота, устуул, давление иҥин түһэн барыта өйбүн сүтэриэхпэр дылы дьаабыланар этим. Ол иһин олох наһаа ханаарҕа кэлбитим ол кыдьык эттэхэ химиябын. Ол химиотерапиянан эмтэммитим алтыс сыла буолла диэххэ дуу. Ыраатта. Онно буоллаҕына чэ ол онон иннинэ буоллаҕына чэ ол туох испиппин туох этэй бальзам иһэ иликпинэ ону-маны бары-бары буолаабытым иһэ. Били өлөөрү гыммыт киһи оттон-мастан тутуһар, холомоттон тардыһар дииллэринии барытын боруобалаан көрдөһөм дии. Ламинарий иһин көрбүтүм, туох женьшень диэн японскай порошок тиһэн көрбүтүм уонна били куһаҕан баайы сыттаах бэтэринээрдэр эмтэрэ баар дии ассыыда диэн. Ой, ол онно эмиэ үс-түөрт күн истим да испэтим дуу наһаа куһаҕан, ыһыыта да куһаҕан эбэтэ доруобуйам да кыайан ылымматаҕа. Инньэ гынан ону эмиэ аккаастаабытым. Ол кэнниттэн была туох кытыан уонна туох харыйа мутукчата. Эмиэ оргутаммын иһээдьибитим даҕаны бүөрбүн олордоһуспутум онно. Наһаа үөрүһэммин. Ол иһин эмиэ те побочнайдыыр эбит диэн эмиэ тэһийбитим. Доруобуйа эмиэ ылыммат эбитэ. Онтон тибетскэй баат кэллэ. Дьэ тибетскэй баатынан дьэ боруобалаа диэн буолла. Хайдах гыныахпыный, хатын туойум арыы иһин абыраата. Только ыйааһыным 80 киилэҕэ дылы дьэ үчүгэй оҕостук үллэн-баллан дарбайан таххыбатым да. Инньэ гынан бааппын эмэ тохтотон кэстим. Ол Тибетскэйи. Онтон дьаһанааҕы хайһартахпына ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийим дьаһа уонната хайа маннык наһаа үчүгэй Global Trend компания баар истибитин дуо диэтэ. Аа, хаас арба истибитим диэтим. Дьэ, дьоннор результат буолбуттар, туһаммыттар аҕаа дьэ көр иһит диэн дьэ. Ону аахтан көрдүм иһиттим уонна уу чэкэ-чэчэ дьоҥҥо туһалаабыт аҕай диэн миэхэ да туһалыыр туһалыыра буолуо дии санаатым. Уонна дьэ баран истиэххэ эрэ диэн буолла. Уонна дьэ офиска тиийбиппитигэр Анна Владимировна Кычкина дьэ көрүстэ. Үөрэн-көтөн, онон наһаа үчүгэй кэрэ кэпсээтэ үчүгэйдик быһаарда. Ыраас биир-биэс тыла суох ылабыт диэн буолла. Уонна дьэ улахан пакетынан ыраас киирбитим. Тоҕо диэтэххэ мин улууска олоробун, төттөрү-таары кэлэр-барар туох суох, ону били Казахстантан икки ыйы быһа кэлэр эбит, оннук иһин айанныыр эбит кэтэстэххэ. Инньэ гынан 5-6 ый иһэрбин ылбытым уонна бору уонна ол ылан илдьэ баран бараммын иһэммин билигин сэттис ыйбын иһэ сылдьабын. Олох тохтолоһуох иһэ сырыттым. Онно буоллаҕына дьэ наһаа үчүгэй арай. Үһүс төрдүс күммүтэ сразу биллэн киирэн барда. Ол бальзам иһэ мин наһаа ынырыктык аҕылыыр этим. Ары маҕаһыыҥҥа баран иһэрэммин ары өйдөөбүтүм, аҕалаабат эбиппин. Хайдах хайдах хайдаҕай диэммин дьэ, ээ бальзамым үлэтэ буоллаҕа дуу диэтим. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм төрдүс этээспэр олох хонньоммаха элэннэччи тахар буолбуппун. Ол иннинэ биир дьэ көмөлөһүннэрэн аҕа уоннаах тоҕуһуннаах эмээххин курдук ол били аанньа булуда химия кэнниттэн повышенный ырыппын даа дии. Өйүнэн убанан дьэ хонньонон тахар бэйэм ары биирдэ өйдөөбүтүм эмиэ. Элэннэччи таххар буолбуппут. Үөрэн үөрэн диэбит Наһаа үчүгэй эбит олох. Инньэ гынан бальзаммын уу иһэ-иһэбин хайгыыбын. Аны дьоҥҥо кэпсиибин. Наһаа үчүгэй бальзам олох. Чудо бальзам баар эбит дьэ. Кини абыраата диибин. Ону сорохтор булана миэнэ кэпсиигин быһыылаах дии дьон эмиэ бааллар. Сорохтор булана ааһа сорохтор булана оо дьикти ылан бар булуохха баар эбит диэччилэр эмиэ бааллар. Инньэ гынан дьэ бу кырдьык итэҕэйин диэхпин баҕарабын көрө олорооччуларга Раиса, бу ыйыппыттар эһиги туоххут онкологиялаах этэ сиһили кэпсиигит дуо диэбиттэр. Миэнэ буоллаҕына онтон туох метас женскэй митэһэ онтон туох метастаз иһин бөҕөтө барбыта. Бастаан билбэтэхтэрэ медцентрга киста диэбиттэрэ уонна дьэ операция диэбиттэн баран арыйдахтара дии Ол арыйбыттарыгар буоллаҕына, не тут-то было, атын эбит диэн буоллаҕына. Инньэ гынан баран ол арыйалларыгар метастаз баран хаалла дии. Аны арыллыбыттаах эбит, арылынна да уже атын органнарыгар тарҕанан хаалар эбит. Аны буоллаҕына эрдэ эрдэ тоҕо эрэ билбэтэхтэрэ. Наһаа муода дии. Ол Анализтан иин билээхтээбэтэхтэр дии. Анализпын буланна дьалбыттара аҕай, ыйы быһа, икки ыйы быһа почти сылдьыбытым ыксаабыт санаабар. Онтон то уу уу үөскээбитэ онно икки литра ону то оботтороннор ыллахтара дии. Оннук онтон буолааны ол дьэ химиялаан кыччатабыт диэбиттэрэ онтон ол химия бөҕөтө ылан бараммын кыһын эпэрээссийэлэннэҕим дии. Вот Онтон инньэ гынан төһө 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 бириэмэнэн анализтарын тупсубуттарай дии? Анализтарын баланатын уже ити испитим кэнниттэн уже туохтаан киримэбит араас үчүгэй буолан киримэбит. Аа, тупсан иһэр, тупсан иһэр, тупсан иһэр, ол иһин наһаа үчүгэй эбит диибин. Уонна дьэ эсти тупсан, башы туохтан тахабыт киһи, учуоттан тахабыт киһи диэн баҕалаахпын. Аа, аа, оннук. Төһө элбэх киһиэхэ көмөлөстүгүт? Пока сэттэ киһиэхэ көмөлөстүм. Хаҥардыы дьэ бу маайыттан үлэлээн эрэбин диэбит курдук үлэлэһэн эрэбин. Дьон оннуттан өссө даҕаны кэпсиэм дии дьоннорго. Аны бу Олорон онтон махтаналлар дуо результат игин ылбыттар туох эмит туһаныы баар дуо? Кинилэр эмиэ хаҥа иһэн эрэллэр буолла дии. Ол иһин туохтуулуктар. Атаак үчүгэй буолан эрэллэр. Сыыйа баайа. Кырдьык үчүгэй эбит диэн эрэллэр аһаа. Ана уһуннук иһиэххэ наада? Дии санаатым. Уһуннук иһиэххэ наада. Мин буолааны били доруобай киһи иһэр дозатынан иһээдьибит эбиппинэ. Нуһалай биэстэн хаҕалааммын иккискэ манна. Онтон буоллаана кэнники дьэ өйдөөммүн били дозабын элбэтэн биэрбитим. Вот. А так оттон күҥҥэ биирдэ да иһиэххэ сөп улахан дозанна. Икки аҥаар иһин билэлииккитинэн иҥин. Эн аҥардас бальзам эриһэҕин дуу или Павлосприн, Туох эбэн биэрбитим? Монолюкс игин иһэҕин? Туох эбэн биэрбитим? Павлов спрейи эбэн биэрбитим. Онтон билигин баллаана Иммунолюкс дьэ хакастаара дьэмин хакастыаҕым дьэ хаччыммын минэн бараммын. Оттон оннук бастаан оо дьэ тоҕо ыараханай тоҕо ыараханай 4000 буолан диэммин бастаан мин иминэ диэбитим эһэ наһаа ыарахан диэмин оттон санаатахха хэбэбит ааҕан хоттаан көрдөххө хэбэбит уонна буоллаана били результат биэрэр буолан наһаа үчүгэй эбит. Отто ол иннинэ мин онно маны бара боруобалаатаҕым уонна результат ылбатах буоллаам дии. Онтон бу бальзамар буоллаана ыллаҕым дии ол иһин олох хадьа ылабын диибин. Үчүгэй. Онон олох итэҕэйин, дьоҥҥутугар кэпсээн. Махталлаһа үчүгэйдик үллэстибиккэр китигэр диир. Мин өссө племянницам туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм эмиэ итэҕэйэр итэҕэйбэт ол бальзамнары итэҕэйэр итэҕэйбэт сырыттахпытына арай биир кыыс результатын миэхэ ыыттылар группаҕа. Туох этэй хантан эрэ сылдьар бу саха кыыһа мин наар аны саха иһэригэр результат баар дуо диэн наар онно эрэ көрдүү сылдьабын сөп онтон саха кыыһа кэпсээтэ үчүгэй видеоҕа устан кулгааҕа истибэт эбит онтукайа истэр буолбут диэн кэпсээтэ ону мин племянницам туоҕа оҕото кыыһа кулгааҕынан инбэлиит этэ ону киниэхэ сразу эттим киниэхэ айас наадалаах буолсуһук диэммин сразу киниэхэ эттим онно эппиппин кэннэ тиийэбин диэтэ кыыс Онно кэл онтон э офиска кэлэҥҥин ол результаттары истиэххин сөп диэммин таах мээлэ эттим мин ону ол кинини бизнестиир онно маннык иин диэммин ыҥырбатаҕым киниэхэ үчүгэй буолдун эрэ диэн кэпсээтэҕим дии. Онтон киһим кэллэ, кэлэн баран сразу ылар эбиппин диэтэ. Ол туохтара үчүгэй баайтык истэн истэн баран уонна ылар эбиппин диэтэ, онтон кыыһыгар иһэрдэ сырытта. Ону кыыһа күһүн туохха көрдөрөр этэ туохха медцентрга хас сыл аайы көрдөрөллөр. Ол онтукайдарын көрдөрөн иһэрдэр бириэмэтэ этэ ровно. Ону э ол онтукайын иһэн баран онтукайбытын иһэн көрдөрүнэн бараммыт биирдэ иһиэхпит диэһидибит. Онтон ону онтукайдары уһаан-кэҥээн хайдах эрэ буолан хаалла, ол иһин ыксаан иһэрдэн кэбистэ кыыһыгы. Где-то ый игин курдук буолла дуу, буолбата дуу. Онтон медцентрга тиийэн көрдөрбүттэр. Ону көрдөрбүттэрэ маннык инвалиднай туоҕуттан шкалаатыттан кини чуть-чуть аллараа түһэн хаалбыт. Эп инвалидностька таххар туга. Эп чуть-чуть аллараа түһэн хаалбыт. Ону бырааһа соһуйбут аһан хайдах маннык буолуой өссө өссө маннык сылдьыахтаах или өссө буорту буолуохтаах үһүгүн диэбит. Уонна туохтаабыт онно хаста да бэрэбиэркэлээбиттэр итэҕэйбэккэлэр хаста аппараакка. Онтукайдара иһин биир оннук кыраны түһэрин кыраны көрдөрөр эбит. Ол иһин инбэлиититтэн таһааран кээспиттэрэ. Инньэ гынан син биир оттон наһаа оннук үчүгэйдик буола буола илик буоллаадьы гынан баран ылан инбэлиититтэн таһааран кээспиттэр этэ. Оттон бу күһүн эмиэ көрдөрөллөр дуо хайыллар? Көрдөрөллөр Ээ, ини. сэбин булайан түгэппэтэхпин дии. Туох ол химиотерапия кэнниттэн химиябын ыллым даҕаны мин баттаҕым тараҕай буолан хаалаччы һэ. Туох да уоххана Аа ыла глянцевай гына барыта түһэн хаалааччы ылбыт же күммэр һэ. ээ Онтон бу бу били бальзам иһиэхпитин бу иһин инньэн сылдьар үчүгэйбаайытык түспэккэ наоборот дьэ уһаан эрэ диэбит курдук. Онон оннук туһалыыр эбит бу бальзам кырдьык. Билээн эппиккэ дылы ыһыттыкпар били баттах суох диэбит курдук. Аа, истин өссө Онон маннык туохтуубун эми туох этэй ити виталитита бар дии. Ону аха 5 граммы 5 миллилитры өссө 5 миллилитр уу кутан бараммын маннык төбөбүн соттобун. Онон ныр аха көрбөх баттах үүммүт. Бу манан бу туохпар маннык ыныр көрбөх дьэ кэчигирээн Оттон таххыбыттар ахан этэ киһи бараҕар бар хараҕар бараҕаллар гына. Оннук гынан эмиэ хоттуохпун сөп. Оннук Ол онтон ыла бу баттаҕым түспэт буолла дии. Үчүгэй буолла. Аа, аха уонна буоллааны туох Сиһим ыдьыра ааспыт эбит онно. Сиһим эмэн Аа. наһаа ыдьыр этэ. Хис ыдьыбата диэн наһаа үчүгэй эбит олох. Онно түүн эмиэ хаста эмэ турар эбэм дьоло хассыар да биирдэ уһуктар тура буолбуппут. Онно уубун иһин үчүгэйбайтык хана уһуктар. Кыратык да аҕыйах да чаас утуйдахпына кыдьык. Ханан аҕай дьэ буодарай бөҕө буолан турар эбиппин. Инник уонна балана герпес эмиэ таххан хордур этэ уоспар. Онтуой Аа, олох таккабат буо таккабат буолбут курдук эмиэ Быйыл үчүгэй баайы сыллаахха миэхэ эмиэ дьэ дьэ онтон мына хаһан да миэ барадааппы үөнэ манна таккабат бэйэтэ бу манан моойбунан таккабыта билигин онну доһуох. Хатан түһэн хаалбыт. Ээ, түһэр эбит дьэ. Түһэр эбит. Аха, деби Ол бальзамын ылан киирэн курдук биһэти. Уонна зубной паста мин Иккиэннэринэн да? аха иккиэннэринэн. Аа. Уонна зубной паста эмиэ үчүгэй толох маннык туох маҥхатар маҥхатар эрэ буолуо да күөмэйгин эмиэ били эмтиир күөмэй ыарыыта диэн эмиэ билбэтим бу наһаа үчүгэй кыстаатым олох ол иһин эмиэ дьэ уу эһэбин дьэ зубной пастаны кытта бальзам хайкыыбын диэбит курдук Аа. Раиса, если не секрет, сааһын хаһай диэбиттэр. О, дьэ, чүөсэ сааһын ыыппаттар дьэххэ. Оннук. Мне всегда 18. Да, урут олох миин били уһун баттахпынан хойу баттахпынан билэллэр. Этэн баҕар билбэтэхтэрэ буолуо диэххэ. Синишибу баттаҕым уһаатаҕына өссө көстүөҕүм диэххэ. Ээ, Раиса Аны махтал, результат ыалдьыттаабыккар кэпсээбит. Аха. Чэ. Чэ, пока. Өссө даҕаны үчүгэй результаттары, элбэх дьоҥҥо көмөлөһөргөр баҕарабын. Эйиэхэ эмиэ, чэ. Аны билигин Сардаана Пахомованы ыҥырабын. Баһаалыста, Сардаана миэхэ билигин принимайдар эрэ. Так, бу кэллэ. Ыҥырдым. Сардаана Намтан киирэр, кини бронзовай директор, ол аата көмөлөспүт дьонноро өссө элбэхтэр. Кини ыла сылдьар, кэтии-маныы сылдьар дьонноро элбэхтэр, көмөлөспүт дьонноро, көмөлөһө сылдьар дьонноро. Так, привет! Үтүө киэһэнэн! Аны бальзамы туһана сылдьар, туһанаары сылдьар дьоннор диэххэ уонна Сардаана хаҥан арыыта кыра партнердарым курдук. бальзам иһэн туһана сылдьар дьоннорго дьоннор уонна дьиигин да баргытыгар. Аха, мин булаана наана бальзамы туһаммытым сылтан орто былырыын Адана, телефоҥҥун арыйда көтөх эрэ. былырыын муус устарга Иһиллэр? Саҥа нарый Туохха? Муус устарга былырыын апрель ыйга истибитим, билбитим. Наана бальзам диэни. Мин булаана куоракка массажнай салоҥҥа үлэлии сылдьыбытым. Эп, ону улаана дьүөгэм кэлбитэ Аня, Анна Кычкина. Кини була дэлби ыалдьыбыт этэ. Аһа, мин массажтана кэллим диэбитэ. Ону дьэ кинини массаж массажтаатым. Онтон киһим сүтэн хаалла. Тоҕо кэлбэккин диибин. Ону буллаҕына дэлби бэргээтим диэбитэ. Аһа, скорайданным игин диэбитэ. Аһа, ол кэнниттэн чэ аҕыйах хоно нэдиэлэ игин буолан баран киһим дальше массажтанар эбиппин диэн кэллэ миэхэ. Арай кэлбитэ, көрбүтүм, киһим наһаа үчүгэй буолбут. Били ханан да ыалдьыбыта суох. Дальше массажпын ылабын диэн кэллэ, ну, массажтыы тураммын ыйыталаһабын буоллаҕа дии. Һэ, хайдах бачча үчүгэй буоллуҥ диэммин. Аһа. Хайдах маннык түргэнник үчүгэй буоллун диэммин ыйыталаһабын. Ону дьэ ол Наана бальзам туһунан кэпсээтэ. Аһаа, дьэ мин интириэһиргээтим. Э көрөр былаан дьэ кини наһаа күүскэ ыалдьа сылдьарда. Онтукам киһим аҕыйах хонугунан үчүгэй буолан хаалбытыттан кырдьык хайаатым интириэһиргээтим. Туата үчүгэй тугай диэммин, средствотай диэммин хана билэргэ ыйыталаһарга хайаатым сөп. Ол иннигэр былааны мин наар бааттарынан сылдьыбытым, бааттары иһэрдим, эмиэ кыайан испэппин, эмиэ реакция барар, миэхэ сразу ол иһин бааттары, оттору, чэйдэри туһанар этим сөп уонна бу Наана бальзамҥа кэлиэм иннигэр эмиэ наһаа үчүгэй компания сылдьыбытым, онно эмиэ бу биһиги Наана бальзамы курдук продукциялар бааллар этилэр сөп. Только ол наһаа сыаналаата, биһиэхэ боростуой дьоҥҥо ылан сакаастаан иһэрбитигэр алдьархай сыаналаах ыарахан баҕайыта. Ну, короче, чэ бу маны истэн бараммын мин ол туохтарыгар тиийдим. Туохтарыгар тэй офиска тиийдим. Офиска тиийэммин сразу Мотяны көрсөммүн Явловская Мотяны көрсөммүн, киниэхэ сакаастаатым икки тугу. Ийэбин санаатым мин. Итинник оттон миэхэ Мотя кэпсээтэ бу туох туһунан продукция туһунан. Онно ресвератрол, коэнзим күйдиэсэ тигин диэни истэммин вообще бу үчүгэй эбит диэммин тымыры ыйын ыраастыыр туохтаах эбит диэммин ийэбэр сразу ийэм була давлениелаах, үс инфарктаах, Аһаа, ону ол кини давлениелаах киһи улаата иһин биир туга буллаҕа дии, тымыра. Тымыра киртийиититтэн аһаа, хайыыр диэммин. Аһаа, дьэ ону сакаастаатым. Икки нэдиэлэннэн кэлэр диэтилэр. Дьэ ол икки нэдиэлэннэн кэлиэр дылы мин бэйэбэр боруобалыыр эбиппин диэммин эмиэ атыылаһаммын атыылаһаммын утары атыылаһаммын иһэн киирэн бардым. Дьэ, Алдьархай долгуйуу бөҕөтө атыылаһан кэлэн бараммын, харса-харса да тураммын маны иһиэхтээхпин диэммин дьэ оҥостуу бөҕөтө дьэ тураммын сарсыарда долгуйуу бөҕөнөн уу-хаар иһэн бараммын дьэ ол бальзаммын истим. Иһэн бараммын үлэбэр бардым. Арай тиийэммин үлэлии сырыттахпына тугум сүрэҕим хам тутта. Наһаа соһуйдум. Ыксаатым, урут оҕо аһартахпына ыалдьар да сүрэҕим, ону сүрэҕим ыарыйда дуу диэммин хайаатым, онно оннук хам тутан баран ааһан хаалла. Аһа, онтон киэһэ үлэм бүтэрин саҕана буоллаҕына массажист, массажист киһи наһаа элбэх энергияны биэрэр буоллаа диэбит да. Арай биирдэ санаабытым, ол сылайбатах эбиппин. Сылайбатах эбиппин, аны тыый, тоҕо үчүгэйэй бу диэммин хайаатым. Бу уже бальзам миэхэ действиены биэрбит эбит диэммин хайаатым сөп. Киһиэхэ сразу энергияны биэрэр эбит. Онтон наһаа үчүгэй. Ол мин кып-кыра ньуоска аҥарын иһэн бараммын хайаатаҕым дии. Аһа, уонна буоллаҕына ол тугум сүрэҕим оннук хам тутан баран кэнники вообще биллэрбэт буолла. Аха, биллэрбэт буолбутам. Так, дальше хоннук дьэ хайааммын олох бэйэбэр наһаа үчүгэй состояние буолла олох маамабар кэллэҕинэ сразу туһалыыр эбит диэммин дьэ күүт да күүт бальзама кэлэрин. Мгм. Дьэ бальзама кэлбитин кэннэ мин олох манна кыһыл көмүһү тутан аҕал аҕалан туттарар киһи курдук илдьэ аҕаламмын туттаран бистим ийэбэр уонна бу бальзамнары ис диэтим. Ону бальзам диэн кини арыы диэн өйдөөтө, мин арыыны испэппин диэтэ. Ону арыы буолбатах бу убаҕас суок курдук наһаа үчүгэй туох утах диэтим. Аһа, дьэ ону төһөнү иһэриин бу сарсыарда тураҥҥын хайаан да эбиһээтиннэс ыраас, сылаас ууну иһиэхтээххин диэтим. Аһа, ону дьэ ол дьэ ол олох кыайтарбат диэтэ. Ну дьэ олох кыайыаххын наада, доруобай буолуоххун баҕарар буоллахха кыайыаххын наада, иһиэххин наада уонна бальзамҥын Бастаан ээ биһиги иһэрдэрбит саҕана аны кыраттан саҕалыыгыт диэн суох этэ. Хаапылаттан Аһа. иһин саҕалыыгыт диэн. Оннук этэ. Бу пластмассовай ньуоскаҕар быһаҕас аҥарынан кутан бараҥын иһэҕин ньуоска аҥара диэн көрдөрдүм. Аһа, маннык иһэҕин. Вот Чэ итинник быһааран хайаан бараммын бэйэм куоракка үлэлээх киһи буоллаҕым дии куораппар киирдим. Ийэбин Эйиин булааны дэриэбинэҕэ бар диэн. ааһа ийэм дэриэбинэҕэ баар. Ийэбиттэн дьэ сылдьан эрэммин ыйыталаһабын, дьоммуттан ыйыталаһабын. Хайдаҕай диэммин, иһэр дуу, суох дуу диэммин. Ийэм Аһа, хас онтон саастааҕый диэн ыйыталлар. ийэм была ол иһэригэр 77 саастаах этэ. Оннук арай ый буолан баран баабыскам балыыһа киирэн хаалла. Мин ыксаатым бай туох буолбутай диэммин аһа туох буолбутай диэтим дьэ элээрдэн ахан кэллим ийэбин билсэ онтукам буллаҕына давлениета хамсаабыт түс да түс таҕас да таҕас буолбут аны бальзама бүтэн хаалбыт Бальзамын бүттэ диир. Э, ый да буола илик эбит, где-то сүүрбэччэ хонон баран эбит сэ. Аха, ну, тыый, туоттаа түргэнник бүтэрдин. Мин ото эн иннигин эрэ саҕалаабытым уонна хайдах эйиэни миэнин тугар бүтэн хаалла диибин. Аха. Онтукам булаана ийэм Столовай ложка аҕа били улахан пластмасс ньуоска баарбыта одноразовай. Ол ону тобус-тобус гына кутта-кутта испит. Аха, өссө хаппаҕар хаппаҕар кутан испит. Аха, ону били кини ыалдьа дии били тымыра кирдээх киһи буллаҕына соһуйдаҕа дии. Ол иһин давлениета арааһынайдаан ол хамсаан киирэн барбыт. Ону билигин кэлэммин махтанабын ээ. Хата бу Кыраттан да саҕалаабатар сразу улахантан истаадьыбыт да ону фу хата слава богу этэҥҥэ ааспыт эбиппит диэммин билигин махтанабын. Обострениены диэ. Аха, обострениета. Ол курдук дьэ хайаатыбыт, онтон где-то иккис ыйын ааһыыта, үһүс ыйыгар игин эбитэ дуу, өйдөөн көрбүппүт били кырдьаҕас дьоннор тыҥырахтара атахтарын тыҥырахтарын хап-халыҥ буолан хаалар дьуот да кыайан кырыллыбат гына аха оннук буолбут оннук этэ кыайан кырыйбат аны биирдэ баанньыктанан баран баабыскабыт ол тыҥыраҕын кырыттараары көрбүт көрдөрбүтэ тыҥыраҕа чарааһан хаалбыт Грибок буллаадьыбыт да. Аһаа. Онтукаттан оннук чарааһан хаалбыт этэ. Аһа. Үөрбүтэ аҕай ээ мин ыйыта ыйытабын ма ма атаҕым тыҥыраҕын көрөр ээ диибин. Ону көрөн баран бэйэтэ соһуйда. Хайыы атаҕым тыҥыраҕа үчүгэй буолбут бытта диир. Аһаа. Кини буоллаҕына итиини олох тулуйбат этэ. Инфарктаабыт дьоннор уопсайынан итиини да тымныыны да тулуйбат буолаллар эбит. Сөп тымныыга буоллаҕына аҕаллыыр вообще тыына хаайтарар да кыайан таһырдьа тахсыбат этэ. Таһырдьа тахсар буоллаҕына ыннырык элбэх шарфигынан бүөлэнэн, бүрүнэн тахсарта ол үрдүнэн хайыыр этэ. Аһа, уонна тыына хаайтаран били тыл анныгар ыстарардаах нитроглицерин туох арача ыстарардаах сылдьар этэ. Уонна били кыракый таблетка онтугатын тылын анныгар уктар. Этэһэ билигин ту-ту-ту былырыын сайын манна Намҥа биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕа буолбута дии. Бабысканы ол итиини тулуйбат киһибит икки күнүн быһа икки күнү быһа аһаҕас халлаан анныгар ыһыах бөҕөтүгэр сылдьыбыт этэ. Аһа, давлениета ин улаханнык хамсаабата хата онно уже кини апрель майтан испитэһэп май июнь ити полтора ый курдук буоллаа дибит да Аха, хадылы, аха, и то онно уже бу итиини тулуйар. Кыһын буоллаҕына шарфига суох тахсар буолбут этэ таһырдьа. Хас эмит хос шарфиктанар бэйэтэ. Аха, уонна буоллаҕына ол били айаҕар ыстарынарын иин тохтотто. Давлениетын эмтэриттэн эмиэ аха тохтоппут этэ. Бастаан иһэригэр буолааны баабыска эмин барытын тохтоппут этэ. Ону оннук гыммаккын эмкин иһэҕин иһэҕин диэн дальше иһэрдииппит билигин ийэм 78-таах этэҥҥэ сылдьар сылдьар эрэ ханнык диэн баар олох өлөрүмээригин бальзама аҕала тураҕын диэн хайыыр конечно буоллаа дьэ киһиэхэ төрөппүт төрөппүт ийэтэ диэн хаамыйтыга буоллаа дьэ Билигин ийэн туохтуур дуу, үчүгэйбин диир дуу, үчүгэй диир дуу бальзамын? Үчүгэй аһа. Аһа, аҕылыыра игин аматыйда кыратык хайыыр аҕылыыр. Таһырдьа игин сылдьар, газ плитаҕа вообще састаабат этэ олох ырааҕынан сылдьар этэ билигин бабушка блины буһарар, иин гынар, бэрэски буһарар, күөс күөстүүр барыны бары гынар аһа. Аһа, онтон мин буланы бэйэм туох результаттаахпыный диэтэхпинэ Бэтох хараҕым арый этэн хараҕым көрөрө арыйда тобуста иһэп. Вообще ачыкылаах ара сылдьар этим. Билигин ачыкыта суох сылдьабын. Так пупочнай грыжалаах этим олох үтэ сылдьар. Эпэрээссийэлэт диэн эппиттэрэ ыраатта даҕаны мин олох эпэрээссийэ диэнтэн наһаа куттанабын. Аһа, онтукам иһирдьэ киирбит. Наһаа үчүгэй результат. Аһаа. Истэрэ хайдаҕай диэбиттэр. Аа, истэрэ диэ. Тугунан аппарааттаах вообще таас дьүлэй вообще киһини истибэт этэ һэп суругунан кэпсэтэрдибит. Ону аппараат ылбыппыт. Ол аппараатын били компьютернай тугунан хайааннар, настройкалааннар иһин иһирдьии уганнар истэр буолбута. Һэп. Билигин булаана ол аппараата суох истэр буолбут. Но иһин биир итэҕэйбэт онтукатын. Ото ити кулгааҕар каапайдыгыт да кулгаах? Бастаан хаапайдыы дьыыппыт, хаапылалыы дьыыппыт аһа. Онно буоллаҕына туох тахсыбыта. Улахан баҕайы туох биримээнэ уһун хаппах курдук пробка тахсыбыта. Ол истибэт кулгааҕыттан аһаа. Һэп. Аһаа, онтон онтукатын билигин да итэҕэйбэт дьэ ол үчүгэй истэр буолбуккун диирбин. Ону этэбин, ийээ эн суругунан кэпсэтэр этибит дии диибин. Ону да умнан кэбистиҥ дуо диибин. Оннук этэ дуо диир хата бабушка. Дьэ барахсан. Сөп, онно күһүн Күһүн хара медосмотр бара сылдьыбыта, онно хараҕа катарактатыгар эпэрээссийэлэппитэ икки хараан иккиэннэрин. Ону күһүн буоллаҕына стопроцентно үчүгэйдик көрөр буолбуккун диэбиттэрдилэр. Ээ, нэ Аха. Аха. Аны бу кулгааны хараҕар каапайдыгыт туһуохтун. Хараҕар эмиэ аҕыйах бириэмэ бэйэтэ кутта сылдьыбыта. Аһа, нэдиэ уонча күн. Аһа, ол эмиэ хаҥа иһэр кэмигэр сөп билигин хайаабат, хаапайдаммат иҥнээбэт. Аһа, туохха буоллаҕына ол кулгааҕын аппараатын били настройкалатаарыбын куоракка илдьэ киирэ сылдьыбытым хаас. Ону буоллаҕына адьас хайа үчүгэй буолбут иин диэбитэхтэрэ. Сөп буркутун курдук саҥа саҥа аппарааттатыылаан Диэбиттэрэ да. Аны бэйэлэрин туохтарын садыы сылдьаллар диибин, үчүгэй буолбут диэбэттэр диибин, өссө аппараат ылаҥҥыт хайаан диэн хайыыллар диэбит бэйэм испэр оннук саныыр буоллаҕым дии. Харчыларын куоттараары гыммыттар диэн буол. Онтон бэйэм уолбун хайаатым. Бэйэм уолбар эмиэ хараҕар хаапайдыы сылдьыбытым. Кини буоллаҕына эһээхэй сырыттаҕына хараҕар искэн тахсан баран онтуката тэстэн, короче, дьэ хараҕын наар уулана сылдьар дэһэп, хараҕын уута сүүрэ сылдьар этэ. Билигин алта саастаах уолум. Аньыы, алта саастаах буоллаҕай, тоҕус саастаах. Ол олох эһээхэйиттэн оннук кыратыттан хараҕын хаапылат хараҕын уута сүүрэ сылдьар этэ. Аһа, билигин булаана онтуката тохтоото. Мин былырыын күһүн сентябрь ыйга хараҕар эмиэ хаапайдыы сылдьыбытым нэдиэлэ курдук. Эп, ол кэнниттэн туга оннук хараҕын уута мээнэ кэлбэт буолла. Уонна буоллаҕына грипптэн хайаан эмиэ кулгааҕа бүөлэнэ сылдьыбыта. Ону эмиэ үс күн хаапайдаабытым. Эп, Ол онно эмиэ пробка курдук тахсыбыта. Где-то через 2 нэдиэлэ иһин курдук буолан баран пробка курдук тахсыбыта. Онтуката тахсыбыта кэнниттэн киһим арай олорон эрэ «Мама, мин истэр буолбуппун» диэн хаһыытыыр. Онно Ээ, эмиэ дьэ үөрүү барахсан. бөҕөтө буолбуппут. Аһа. Дьэ уонна итинник этэн тураммын буоллаҕына, наана бальзамынан туһаныҥ диэммин барыгытыгар хайыам баҕарыам этэ. Наана бальзамнар наһаа үчүгэй туохтаахтар результат бөҕөтө баар. Мин холобура бэйэм билигин 60-тан тахса киһи туһана сылдьар. Мин туохпунан Эн ааккыттан. Баһаам киһини абырыы сылдьар эбиккин Элбэх дии. киһи туһана сылдьар аһа. Кыратык обострение барахха тонтукаатын тулуйуоххутун наада. Хим биир ханнык да эми истэххэ киһи хим биир обострение барар. Ол курдук бу наана бальзамы истэххэ эмиэ ыраастаныы түмүгэр киһи обострение барар. Мин бэйэм улаханнык обострение барбытым, но олох тохтоппотоҕум. Аха. Тулуйан иһиэххэ Мэйиим наада диye. эргийэн икки күнү быһа утуйбутум. Аха, икки күнү быһа утуйбутум. Вообще, оронтон турбаккабын. Эп? Аха, үһүс күммэр арыычча турбутум. Аны быраас ыҥырбыппыт, бырааһы ыҥырдылар, тугум да ыалдьыбат. Хотуо бөҕөтө буоллум, таас муҥунан хотуолаатым, ханна барда батаһырдьыбытай диэхпэр дылы эһэп. Уонна тугум да ыалдьыбат. Ону бырааһы ыҥыран бараммын ханна эрэ күлүөх санаам кэлэр. Тугу да сэргиирим суох, тугум да ыалдьыбат. Аны анализ туттарбытым, анализ туттарбытым, аналиһым барыта үчүгэй этэ. Күһүн үлэлии киирээрибин эмиэ анализ бөҕөнү барбытым 19 сылга күһүн. Тэп онно эмиэ чаһы диэбиттэрэ олох космоска көтүөххүн сөптөөх киһи эбиккин диэбиттэрэ. Женскайга буоллааны вообще соһуйбута туох да суох диэн ону суох буолар үчүгэй буоллаа дии. Сөп ити курдук дьоно бальзамнары итэҕэйиҥ, туһаныҥ, дьонноргутугар саастаах дьонноргутугар көмөлөһүҥ, кырдьаҕастарга ийэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар, эһээлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр наһаа наадалаах. Кинилэр наһаа үчүгдүк доруобай сылдьалларыгар вообще круто. Наһаа үчүгэй. Чэ, аны махтанабыт.